sobamba lo ndawo Amen. ke thina besithembile ukuthi nguye uyokhulula uSirayeli ngenhlawulelo ibali lide eli lase Emmaus kugqirha uLuka Hallelujah. unomngani onguPaulos Madoda. waqonda ba akashiyeka apha kuPaulos uLuka ke thina besithembile ukuthi nguye uyokhulula uSirayeli ngenhlawulelo bazali ithibali kukhankaphu Yesu nabafundi bakhe ubabona behamba indlela ebhekise eEmmaus kuvakala amazwi namadoda abawathethayo babini abazalwane Madoda. uKleopa nomzalwane ongachazwanga ofihlakeleyo bathe chu apha endleleni uYesu asuke asondele kwabazalwane isimbali bathe esehamba njalo nabazalwane uYesu kwabazalwane akumnandanga kule ndlela kwabazalwane abafili beright kule ndlela ebheke eEmmaus asuku Yesu kuvakala ilizwi alithethayo zindaba zinezi elizithethayo ezithe matha nje iba nempendulo enye umzalwane kuwe wedwa na umhambi kule ndlela kuwe wedwa na umhambi kule ndlela ebheka eJerusalem ngoba iJerusalem neEmmaus bekungakudanga uYesu uyayazi into eyenzeke eEmmaus abayazi nento eyenzeka eJerusalem abanye yakhumbula kungelaxesha uYesu engena eJerusalem bemane besithi hosana enyangweni Madoda. kuvakala ilizwi bamfundisi alithethayo ngoku abazalwane thina besithembile ukuthi nguye ayokukhulula uSirayeli bathe kabazofika kulo mzana wanga uyagqitha uYesu onke bongwana uthe kabazofika kulo mzana wanga uYesu angathi uyagqitha thina besithembile ukuthi nguye oyokukhulula amaSirayeli kusemva kuba uYesu bazalwane bengamqondi abazalwane ababini bazali bami uYesu ngexesha angathi uyagqitha bonke bombana bathi lo mzalwane akagqithi uYesu ufuna ungena lapha bayambongoza hlala nathi Nkosi ngokuba nemini sayisala
bangene thina besithembile ebazalwaneni kwabazalwaneni bengakathemba bebegqibele uYesu ngilaqesha efile bebengamazi uvukile. Thina mkhanza abazalwane thina besithembile ukuthi nguye bekhulula usirayeli ngenhlawuleyo bazalwa ifuna simapha Juya sopha kayingena apha kule Emmaus bawunti angene uYesu ahlale nabo asondeze isonke abaqhakazele nzi wasethi Uzimpo uYesu amphapha abaqhakazele bazalwane kwathi Kwenge. uYesu akabonakala. Besithembile. Valani phelile valani nto bongwana. Besithembile. Abanguye lo. Bazosikhulula. Sirayi. Besithembile. Wow! Ngenhlawuleyo. Into msi walapho ngomlesibili into nisisayo apha kuni ithemba belingekho abazalwaneni bema abazalwaneni bacakana nento lendlela ngoba kaloku uYesu abamazi bawunsi thina besithembile ukuthi nguye oyokhulula uSirayeli. Into nisisayo ke ngoku zisithemba abazalwane bebengenathemba kodwa ithemba bebalifumana befugula esasonga kwasokwathi